siis varastas siis Janek Kirjanen. Lõppajad siis 11,4 vasakule ja Janek Kirjanen paremal 11,5. Lõppkiirused suhteliselt võrdsed 204 ja 203 km tunnis. Allikalt siis lõppaeg temal 11,6 ja Eneli Kirme 13,255. Lõppkiirused vasakrada 181 ja Aimar Allikalt 206 km tunnis. Parem rada. Jarmo Vammer 10,494 lõppajaga ja Allan Meriküla 18,135. Ilmselt Allan Merikülal on siis gaasi maha ka, sest lõppkiirus 125 km tunnis. Jätkame paasti. 296 varastas Gert Ilvera. Hirvela ja siit tulevad ka lõppajad. Marko Meeto paremalt rajad 10,638, 227 km tunnis ja Hirvela 14,0 ja 203 km tunnis. Kilometrit tunnis ja Mertisepp vasakrada 11,8, 197 kilometrit tunnis. Tema tulemus 10,796, 223 km tunnis ja Gert Kuuskla siin üsna äpardunud sõit 15,1 ja 153 km tunnis. Paremal rajal Andrei Sabalin 181 km tunnis. Elvis Turans 12,59, 12.259 and top speed 184. Läksatas 16,0 paremale rajale ja Rain Ojaver 13,20, 169 km tunnis.
nägime, aga rajad natukene vahetusid lihtsalt. Jah, tundub, et seekord Rait Lemberil nii hästi ei läinud. Jah, Paul Kesa aeg tuleb 12,1 ja Rait Lember, no 17,8. Kilometers per hour. Startis ja lõpuks siis paremale rajale tõmbas, me oleks siin kokkupõrget rajal läinud ilmselt. No jah, selles mõttes oli nagu hea paremise valikud. Aga sellised üle vastasraja sõitmised on jah, alati kuduga seotud. Kopikas.